Mangaran sira Barong Suari Natan Hansa. Ané jani deh, i déwa jani kelidin. Ada para déwané teri semayané. Ida Betara Iswara, Ida Betara Wisnu, Ida Betara Brahma, teri semaya. Jangan aku roti ina ampung kéné. Oh, cang liu mula roti. Liu lah. Cang mana MBG cang. Anaké cang telu. SMA sih. Sing pedang telun coba sing medem-medem ada wé. Ané makada sing tidur-tidur medem-medem wé. Ngena kang man mamundut di Betara jani. Man mamundut di Betara. Warisanan mangké mara wénten ing kandang suarga loka natanan. Sira Sang Hyang Siwa tumedun marikanang mercapada menawi Sang Hyang Kala. Sira tumedun marikanang mercapada menawi Durga Déwi. Mapangaran ikanang Dyah Rohi. Cangkak tumedun. Patemu rasa, bau rasa marikanang saba menana matemahan. Kalulut asih marikanang gegumukin. Pangwijilaken sakuwihing. Nyepupu gamang sakuwihing sreja sreni bergalu-bergalu. Matemahan marikanang jagat raya. Mercapada kadeket ganging kanang suarga loka. Teka kepiah paranatanan. Mangké kinung tengah teki Sang Hyang Tri Semaya. Sang Hyang Brahma tumedun menadi kanang topéng. Natan sida juga nglangsulaken sira. Hyang Ibu marikanang suarga. Tumedun sira Hyang Wisnu marikanang maya pada. Matemahan kanang topéng kala. Lan sida juga nglangsulaken sira Hyang Ibu pada marikanang suarga. Mangké anu pangartikan sira. Sira pinaka bagawan daning kanang suarga loka mangaraning sira Hyang Narada. Wipraya. Hyang Iswara kinon duta tumedun marikanang maya pada. Matemahan ikanang panas paciraca. Mapangaran ikanang balung suara. Ayo nyaning watekin telakan ira makarua. Menadi juga ikanang manusa suda malu muang pigagah kampuang. Mengarani mertah ketekaning kualet. Uriwa semangkana tumedun sira Hyang Iswara. Tumedun mrikanang mercapada. Anungil matemahan batas pati. Natan juga sida. Angwangsulakena sira Hyang Ibu marikanang suarga. Nanging sira Hyang Iswara wipraya tumedun marikanang mukuning dumula. Ratu kenekening butuh kuwan pang. Lunga marikanang sajeroning pelawang. Anunya sakananing buta kala buta kali bekapeka. Apa nandang mungguh marikanang mukuning balungan anu ikanang buta. Menang kasang dening sira Hyang Iswara. Matemahan ikanang banaspati. Atung lawan sira Sang Hyang Iswara. Majemahan ikanang Sang Hyang Kawiswara. Samangkana, samangkana. Bantuan ikanang satuan karika. Mangaran sira Barong Suari Natan Halus. Ora wus mangkana mangké sira yang pandraka beprayon nyebut kanang sampun. Waduh, king réncang ira makabéhan. Waduh, king buta kala buta kali makabéhan. Mangkat ketekaning ikanang Widya Daru. Ayu atian ikanang sapa menawa. Ora wus puput panumaya sira yang paduka Betara Demeton napak siti marikanang kayangan. Aku marikanang sapa menawa. Menawa kana wong durat maka. Menawa kana wong tujuh kilo di jana mencanyan ikanang sira. Manusia nira generasi ikanang seseorang. Menang ketujuh. Lamakane sida paripurna sireng paduka Betara Demeton marikanang pada cipta. Samangkana, samangkana pangartikan sira yang kalundrah. Apa nari wus kumaru nugraha dening sira yang Betari muang sira yang Brahma Prajapati. Mangke wipraya pamantuka marikanang kayangan. Ngelah penyaman. Oh, kane. Penyaman. Anu, dagang jaja mulu uling sotak genit dadi dagang jaja. Sebelum ada gunung, jak terus nguain itu orang jaja kan nanti sing nganten-nganten ya. Nak tungkul sibuknya. Sibuknya luar biasa. Sampai tidak mengerumuang, anu, seorang laki-laki yang teka ke sana menganggurinnya. Menganggurinnya. Kita nu ada sang kromo. Oh. Kok kita warnanya pink, warnanya jaja. Oh. Kok beliang? Kok beliang kan? Berarti kan lantas. Bekerjungan. Bina gini, bisa sesedeng datang beli. Bina gini. Ini kok cibuk was kekikian. Oh, kekikian sing ngene. Sip, nama care ni dia mepes di kudu wah. 700, Bang. Si 500 masih tuh, Pak. Oh, patuh. Sama-sama. Pokoknya pajak anu tuh maju tuh. Yen hitung tuh, ane meririk tuh 500. So, dua, telu, empat, lima, enam. Lima kali enam, 3 juta tuh meririk tuh. Empat, lima, enam. Laso. Iya, laso berarti 5 kali 10, 5 juta apa? Wah, ini aturan sembah bakti nih, ini pajak ini ada kisaran 50 juta nih. Waduh. 50 jutaan nih. Tepuk tangan, Bun. Itulah, mau bakti pajak, biar mau nyampe gede. Biar mau nyampe gede. Biar ulian ngutang. Biar ulian ngutang. Sing masalah. Sing masalah. Dadi alih, Bin. Dadi alih, Bin. 50 juta jani waine jani nene ngaturang kene banten gerobogan. Nggih, tepuk tangan. Niki apa ngaturang banten gerobogan? Dan nih, wah, tenang ajuman mantan. Ada tenang ajuman. Eh, Ratih. Canang apa nih? Canang ajuman. Ajum bulan canang. Hah? Men apa orang? Canang ajuman. Ajum bulan canang. Tadi gitu. Menurut ajum canang itu ajuman. Oh, ajuman. Tuh, nah jani hasilnya lantas i déwék dini. Oh. Di swarga loka ngiring kadi sapamargan Ida Betara. Wah. Iswara. Ida Betara Iswara. Mapan jagaté suba gurba gering kapanes bara di swarga loka. Swarga kapanes bara, beli. Ke swargané kena imbas. Nanti gogo ke masa bado, Hah? Meleplek tuh. Ke swarga kanti panes. Swarga, oh. Né di makawinan Ida Betara mapaiguman. Tedun lantas Ida Betara kéné Wisnu. Menadi topéng telék. Oh, sing sida antuk. Ngwaliang ibun Idané. Ida ngendikan Ida Betara Brahma. Ida Betara Brahma nadi topéng bang sing masih ngidang. Sing ngidang. Ngwaliang ibun Idané ke swarga. Oh. Né makada panes bara. Panes bara jagaté nganti ke swarga. Ke swarga ané paling melah jani cai ajak beli ngirtangkil jani Ida Betara Iswara. Kéké ja pikamkan kayun Idané. Mapan jagaté lah swargané nak nu besik tunggil. Yén jagaté panes, swarga milu panes. Yén swargané panes, jagaté milu kekeringan. Paling melah jani tangkil linggih jani Ida Betara Iswara. Apa nih? Ada bikul nih di speaker nih. Dia nggak produk nih. Sing bikul. Ledak nih. Hah? Oh, bikul. Ledak lah, ledak. Apa tuh? Hah? Anak Yuli. Oh, anak agama kan biasa. Ya. Lah, oke nih, deh. Ledak. Ledak. Oh. Bikul. Si mana teh? Apa ya jani gitu? Men aku jadi suka nih. Nah, apa ya besul ini? Cuma dia nganu sih dari suara, sudah ada besul. Maksud masalah? Sem. Yang penting tangkilin, asal besul di langse ini berarti Ida Betara medal. Iya. Yang sing besul di langse ini berarti sing Ida Betara medal. Iya. Dawuh kalih sampun ayas mijil sira Sri Narapati. Ratu, Ratu Paduka Betara. Titiang pada kanangan palungguh cokor i Ratu durus-durus medalangan palungguh cokor i Ratu. Titiang sampun siaga jaga. Nampa nyuwun sapamedalangan palungguh cokor i Ratu. Om Maraparisakala sa. Inga ninga paramada. Swastya paripurna natan ketahuan dening pangkita. Tuananira Betara Wanti-anti. Mangalaning semua. Mangalaning semua ing dri padan nira sira. Lamakanya natan kene dening sosok pengkotara kuasanira Paduka Betara. Inggih, terus, terus, aduh. Iya, terus karengmu, anu wong lok-lok anikanang sapa? Ya natan tesingsal dening naga. Meh mehun bali tarakan nilulun temakarwa. Wah, inggih titiang sayuwakti parekanan Paduka Cokor Ratu. Iya, Ju, ri sapamijilan pusir. Hyang Iswara sa dinadi kayu mangke. Terus. Buah, buh. Inggih, titiang Ratu. Boya nunaning pariyatna boya inganing. Yatu, ring sapawikilan putra. Ing ulun kayemati. Ya, Tuhan, deleng-deleng ri. Sapawikilan putra Tuhan. Om sembah kening anata Tri Loka Sarana. Inggih titiang aturang sembah pangabakti ring tangan Palungguh Cokor I Ratu sané malingga, malingga iriki ring swarga loka. Angob sayuwakti titiang antenang tata wedana nang Palungguh Paduka Betara. Yo, sang rangsukunang raja busan. Wih, nénten nyaman pada yén nginagamayang titiang iriki, iring swarga loka. Kira rerehang saé, nénten wénten. Wah, kelung tacu. Anting-anting japa paksa. Wah, kapuh ring sing ringin dara dewané. Ri kalaning nangan Palungguh Cokor I Ratu nganggé gegelungan tetajukan, nganggé badong menawa ratna kekampuhan keglingsingan. Sayuwakti prabawa nangan Palungguh Cokor I Ratu mawibawa pisan. Prabawa mawibawa angan Palungguh Ratu Betara. Kapindawa celak. Inggih, sayuwakti patut. Yan samangkana mendak puyingan ika. Oh, tangi anak ketangian puyingan. Inggih, itu. Oh, Surya lepas di kulit kayu bakti. Dua, bangunan buku dan ini. Iring lah, musola kayu bakti. Woi. Dengan Palungguh Cokor I Ratu. Oh, iya, angin, boy. Aduh, sakit batisnya. Melalu. Ayo, ayo, boci, ya. Wah. Wah, itu. Ini durata, durata. Wah, itu cuma. Durata, durata, durata. Aduh. Ini berdarah, macam-macam. Jalan bising ya. Ini berdarah bokong. Masing-masing pesan ada hujan-hujan, isi cokore. Ah? Isi cokore. Oh, isi cokore. Oh, ya, wah, Mas. Pangenah, pangenah. Pangenah harus ke depan. Cokor Ida Betara né. Sing dadi ngenteg tanah. Meng, meng, meng. Makeluang isi, makeluang. Rematik, rematik. Eh, ini dadangé mau kebon, dadangé kebon. Mau banyak angetan Cokor Ida. Kok pewarengan dadangé? Dadang, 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 dadang. Main, dadang. Oh, ya udah deh, payah tuh, ya. Lepas ya, udah. Aduh, Ratu Betara. Titiang wau wantah ngiringang kadi kayun anggan Palungguh Cokor Ratu. Wantah makagonjakan sih. Mani sapamargan anggan Palungguh Cokor Ratu. Dados kajanggel, dados kajanggel. Yén ton titiang anggan Palungguh Cokor Ratu satwaluya. Suryané katauh antuk méga. Satwaluya pucuké kakuca. Kocap katudanan napi sané makawanan mangda titiang sauninga durus. Mawacana anggan Palungguh Betara. Aduh. Wali carakanku kita bakal. Inggih, sebelum titiang ojah kadi pawacanan anggan Palungguh Cokor Ratu. Satepung pinarayuda, watan hanya singsal, ri sajuran kecerak. Yén dirasa sing kebelih. Cara baur atur pamané, ya bener pesan. Mapan anu suksakalani kana antu wirtaya. Wénten kekayunan ring anggan sariran anggan Palungguh Cokor Ratu napi punika? Mapan sira duka nguni yayah Betara Siwa. Patekaning sira Déwi Uma tumetun dadi kanang mercapati. Éling anggan Palungguh Cokor Ratu mangkin kuwi sangkaning ajin Idané Ida Betara Siwa. Sareng rabin Ida Betara Siwa biang Idané. Tedun ka mercapada. Kaya jani, bulak balik ke swarga. Panes para swarga. Wah, temu rasa ani kanang gegumu agung jalan. Weh, Ida Betara Siwa, Ida Déwi Uma, matemu semara di gegumu agung. Terus, mahawan panes para bumi. Oh, mesti yakin. Buta kala, buta kali ani kanang mercapada. Angawi ani kanang mercapada. Panes para kan swarga. Ané mani wetuang panes para, wit sangkaning masa kamu Ida Betara Siwa Ida Déwi. Di gegumuké wetuang ané madan. Pemutane lantas guna béda di gumi ini. Buta kala, buta kala, buta kala. Béda di Nika sané mahawanan kasungsutan kan kénten Ratu Betara. Gelar Caraka. Mapan sira Hyang Wisnu katekaning Hyang Brahma sampun tumedun anikanang mercapada. Natan sida juga pamudalaken sira Hyang Widi. Nah, itu ampun sauninga anggan Palungguh Cokor Ratu, Ida Betara Brahma suba tedun. Ida Betara Wisnu suba tedun dadi, oh, telek. Ida Betara Brahma dadi topéng pang. Bukti rupa pang nyidang ngwaliang Ida Ida ka swarga. Sing sidang. Niki sampun ngiring kayun-kayunin. Mangkin anggan Palungguh Ratu Betara mangkin wénten ring swarga. Ida Betara Narada mangkin pinaka panglingsiré, pinaka pangandel-andel swargané lantas. Nika ngiring tunasin bebaosan. Non sama kandung bener Caraka. Mapan sira maka wantani dadi kanang swarga. Sira Yaya Betara Brahma, Yaya Betara Narada Caraka. Memang kita lah. Watangkilaken lawan sira Betara Narada. Nggih, ngiring, ngiring, ngiring. Mangda tatas antuka ngamarginin kawéntenané mangkin swarga utawi jagat bumi. Ngiring tunasin Ida Betara Narada mangkin. Punapi pakayunané, punapi pangingkil-ingkilné. Ngiring. Dari sama kan Caraka. Kau turi lapas di urut kaya mangkin. Sira. Ratu. Inggih, titiang Ratu. Wah, begitu tangkil kan, pakai dulu dari kanan. Betara Narada. Nah, beli. Nggih, jahan sapamargan Ida suba neked lantas di payogan Ida Betara Narada. Ngiring titiang jaga nangkilin. Oke. Ulun pipraya. Mawali anikanang pasepan. Iya, sapunika durus masandekan dumun. Banggiang titiang jaga nangkilin Ida Nalingsir. Wah, Ratu, Ratu. Betara Narada anggan Palungguh Cokor I Ratu. Titiang parekan anggan Palungguh Cokor I Ratu sampun ayat jaga ngiringang sapamedal anggan Palungguh Cokor I Ratu. Wadian kagiat sira. Sang rumaka. Wardaning ikanang swarga. Yaya tiga kang ngaran. Sang Hyang Narada. Sayuwakti Ratu, durus-durus titiang parekan. Wadian rumengenakna. Wali jarakan walaupun pada wonten ikanang. Sayuwakti. Titiang sampun ayat tangkil ring anggan Palungguh Cokor I Ratu. Wénten kadi pangandikan anak anggan Palungguh Cokor I Ratu Ida Betara Iswara mangda ledang anggan Palungguh Cokor I Ratu. Aduh, terus. Wadian wijil pun sira sang rumaka. Wardaning ikanang swarga, baka wardaning swarga. Sira sang Hyang Narada. Terus. siaga jaga nyantosang sapunika lanangan Palungguh Ratu Betara. Wantian sami. Nggih, titiang Ratu. Boleh, boleh, boleh. Sampun sué titiang. Dong bomo kelo jatuh tangkil. Sampun, Ratu. Ayo. Ampun, ayo, istri. Sampun, sampun, sampun. Ampun, repot, repot, tuh. Hah? Nyén repot. Ampun, tuh. Wau sampun titiang nunas ring jaban. Oké, Dayu. Nggih, tapi tuh. Oleh nampilang anu busanan bapa pakai ujang. Kal nunas wédang. Iya, iya, kénten. Iya, Kak. Mumpung Ratu ledang, mangkin titiang. Kénten tuh. Mara sing mangku pidane. Nénten tuh. Sing, Mang. Titiang wau sampun ngiringang kadian anak anggan Palungguh Ratu, Ratu Betara Iswara. Oh. Jek. Ida Betara Iswara. Sukses kayun Idane, dan purun titiang kénten nunasin, kénten wédang sukses kayun Idane. Mangkin yén wénten ring puniki ring kedatuan anggan Palungguh Cokor Ratu titiang kan nika sané. Ya, gitu, ya, Pak. Ayo. Ayo. Aku lah sibuk sih. Akéh tak anu, panyeroan bapa nu kéné nu pekan ya. Wah, nggih, rada paén. Paén kan mesti bekibit. Mesti bekibit. Bé misi bé matanya manuk. Oké. Dayu, Dayu. Ada yang diajak. Dayu. Dayu. Dayu, Dayu. Wéh, Gianyar, Gianyar. Gianyar. Udah Gianyar, Gianyar, Gianyar. Di Bebulian ada. Marah. Ada itu. Tega, ada di bener-bener. Ya mula kaya Idane, mula mapica. Yang langsung ces ke parakané, panyeroané ces, né ada kopi langsung. Ces, jaja. Jaja langsung. Wéh, jangan mik-mik, pan panyeroan bapa nasi ada pura-puranda kaya di parekan. Men, kénten ngandika Ratu, manggo Dayu, Dayu kadang titiang. Ada Dayu, istri orang nyemak anu, dore ngaénang sedeng kopi. Tapi ada panyeroan di sing ada panyeroan. Jok, di swarga kéweh kali panyeroan. Bagian dedari, gitu. Yang dedari, aman panyeroan kan mewah. Bisa Ratu Pranda mewah. Mewah. Ya, Pranda mewah. Nah, kénten dedari, di swarga kan mewah tuh. Ratu nak kénten seneng nyeledek. Ledakan. Ledak Pranda. Yén nu Pranda pawakan manusa bisa, kan? Yén Pranda pawakan manusa bisa. Ratu Pranda pawakan api. Pawakan kénten. Betara, Betara ring ijen iki, Betara Lentok. Wah. Betara apa, Beli? Betara Lentok. Hei. Betara Not. Dan Betara Malen tuh. Hah? Betara Malen. Betara Malen. Nggih. Uning Betara Malen tuh. Mangku Lentok Malen. Docang apa dini pemekang awang. Oh, kénten. Nah. Aduh, titiang mataken minangkan Palungguh Cokor Ratu mangkin. Apa? Yén sampun kénten ngajegang kasulinggihané dah, kénten. Yén sampun mabawa, ados kénten rambutnya somprang-sampreng. Oh, apa nih? Nggih, tuh. Matakon seken apa matakon? Seken titiang. Oh, kalau matakon yén seken. Pranda biasané ring pamiosané. Ring kénten ring suci menang. Dadan niki bisa prada, bisa indeng-indeng amak hélm napi niku? Wah, hélm. Né sing hélm madan. Napi itu? Né madan bawa. Bawa. Karena di bawah. Nah, apa ada di bawah itu bener bawa. Nah, rambutnya sompral-samprit. Yan bo madeg nak kikir, pancet pang nawang. Ada dadua. Kalih tuh. Napi punika? Ngambekang Siwa kalawan ngambekang Buddha. Ngambekang Siwa, ngambekang Buddha. Yén ané ngambekang Siwa, maprucut madan lingga yoni. Yén maprucut lingga yoni dané. Maprucut. Maprucut mantap lingga yoni ada. Yén makaman. Mapusung lingga adané pang tawang. Nggih. Yén cara bapa. Nggih, anu nak lingsir Betara. Yén magambar nganggon bawa bin bisi magambar tuh kebudan nguré adané pang tawang. Oh, kebudan nguré adané. Yén pranda mabawa bisi groma-gromi. Rambut panjang. Rambut panjang groma-gromi somra-somré to. Oh, apa adané to? To kebuda adané. Apa adané? Yén lebihan somra-somréné to kebudu-buduan. Wah. Nah, keliwat to. Keliwat. Oh. Keliwat. Kebudu-buduan adané. Kebudu. Ring swarga to wénten salon to. Hah. Ring swarga to wénten salon. Apa ada salon, sibuk saloné. Oh, sibuk saloné. Sibuk. Oh, nika jenggotuné ten mau krimbat kénten. Hah. Bonding-bonding nih. Jeg gading ngiringin ke kénten jeg cara sepanan ke salon, Bapak. Oh, sepanan tuh. Hah. Salon mau buka sanjo. Lah, yén sepanan tuh parane tau kok griya wénten ayah. Sing gitu. Nih. Yén jani salon ada mau buka soré yén gaéné, semengané nu dini dajané di samping kantor désané. Aduh, duh, buat ngabit. Dah salon sing lah gaé tuh, magaé semengan. Begitu soréné buka salon. Ada sing lah gaé ora? Asing ada nih. Ada gitu. Karena sing lah gaé. Itu salon lebihan gaé ada. Karena sing lah gaé tuh, ngelah gaé tuh. Yén pun ngelah gaé, sing magaé gaé. Sing magaé gaé. Sing magaé gaé. Karena sing lah gaé, magaé gaé. Penglapis. Ya, masuk. Bang Ado beli yang ke Banten. Ke Banten 500. Kayak gebogan. Kayak gebogan. Menggenep datu-datu buat habis tuh dengan bapak baru. Aduh, ampun lunas itu kénten bawané. Ampun lunas bawané tuh. Nih. Ngenyor kénten. Ampun. Ada ikan numbas. Numbas tapi nyelang. Nyelang gitu aja. Kok kénten? Tumbén, tumbén. Biasané nak bawa. Anak cucu nih. Sambu biasané bawané dor. Oh, ini kebunuh nih. Yén sing nyilih nganggeh. Biasané. Biasané. Biasané yén sing nyilih nganggeh. Ini pasti, ini tawang dia nih lah. Pasti nyilih. Iya, ini lah. Ida Pranda. Hah. Ida Pranda. Asal bawa bu pasti Ida Pranda, Bu. Ida Pranda. Ini bawa Pranda, Pranda ini tawang. Nih, Ida Pranda Yuda. Hah? Pranda Yuda. Yuda lah tuh. Tuh, tuh, sama tuh. Asik, kena Yuda lah kéné. Déwa Yuda tuh, déwa nih. Paling lawak-lawak nih, lah. Bener nyilih apa? Apa bobanan gitu, Pranda nih. Uli kikian nyilih kelumbuan. Anggono ngayah. Anggono ngayah di lumbuan, lekang ati, ya, nyilih tuh di lumbuan. Masih repot, Bapak mau baca nang begeredotan, ben aduh, dia di sini, anggo. Oh, kénten tuh. Oh, nggih, nggih, nggih. Niki Pranda simpel. Wah, simpel, bener. Nggih, yén bénjang jeg ke wajo nika, jeg ampunang, mantep wajo nih. Orang kénten nih burian. Ya langsung niki, ampun bareng ané, tak anu kénten menika tuh, jeg wénten aturan. Aduh. Wénten. Oke, wénten. Oke. Oke. Tawang, Bapak pergi makaluk kan sini. Padahal makaluk kan. Liu aja pergi no, tapi sibuk konyan. Ya liu pergi no, lakon ke kikian nelpon gitu. Aduh, Mas, karena sibuk tuh nanti kalian pergi no ke kikian. Terus keliwat sibuk. Nah, nah, memilih tuh. Oh, yang wénten para ané diki, mayah ke kikian, tuh biasa. Nah, biasa. Saling kedeng. Oh, saling kedeng, nggih. Saling bedet, cara tarik tambang. Tarik-tarik tambang. Ya, kénten ampun biasa niku. Raga. Nggih, titiang. Uling guni ya tinggal baku PKK obat abis itu mengkena bakut ya obat abis itu. Nggih. PKK nak emang gaé. Wénten banten, misalnya orang mangkin kompak PKK luané. Krama istriné kompak, makarya. Iya, nyak kompak nak luung. Nggih, karya pajegan. Pajegan. Nggih, canang ratu-ratu dami woh-wohan, mangkin roti bulu, roti bulu. Begitu ada roti budik. Tuh, bin misi nyambat-nyambat roti bulu, roti budik. Dan yén roti bulu kan, pesekan roti bulu. Mangkin pesankan dengan roti budik, gitu. Nah, karena saya bulu. Adi bu melinggih-melinggih gitu sambat. Nggih, mangkin kan puniki tuh, titiang tangkil ring angan Palungguh Cokor Ratu mangkin. Hah? Wénten kadi kayun nangan Ida Nana, Ida Betara Iswara. Mangda lédang mapica baos mangkin titiang ngiringang Ida Betara Iswara. Ngiring anggan Ida Betara Iswara. Nggih, wénten atur ring angan Palungguh Cokor Ratu. Wit sangkaning mangkin panes bara swarga nika mangkin laosan. Ya. Jin gadulen panes bara ikang swarga. Inggih. Yata natanana sisa duk sira Hyang Betara Siwa tumedun mara wénten ing kanang mercapada atemu rasa kang selawan sira Betara Siwa rikala pawang andaka. Ika sampun ketemu wirasa masakama ring gumuk agung. Gumuk agung. Kala ludraka I Déwi Uma menanti Durga Bhérawi. Né bongenang panes bara jangkar. Kawan ané makadi Ida Betari Uma dadi Durga. Napi sané pakawanan punika? Sing gadulen duk Ida katundung ginuling swarga, tedun ka mercapada, rikalaning di catus pada paling Ida ngalih mapan, ngalih margi, ané kén katuju. Ditu lantas rauh Ida Betara Ludra. Icén panunggan né madan panunggan Panca Durga. Panca Durga, boleh Ida. Sangkal Ida Betari Uma rikalaning mamurti. Sida anggan Ida ngepah anggan Ida manadi lelima to kasinangga Panca Durga. Mamurti anggan Ida. Siki dadi lelima, dadi Panca Durga. Yén tetelu mepah dadi Tri Durga. Yén dua? Dwi Durga. Dwi Durga. Sangkal yén rikalaning ada kameranan jagaté onang, ditu mula di catus pada nglarang né madan penyuda malan jagat, ditu nglarang penakluk meranan. Di pempatané nglarang penakluk meranan. Mapan Ida Betari Uma ngrestiti bakti maan panugrahan di pempatané. Dadi Durga Bhérawi, ditu dadi somba para buta. Ning. Pang sing mabéda, nggih. Pang sing makelo panes barané dini di swarga. Nggih. Udah. Tangkilin kadi anggan Ida Nanak Iswara. Nggih. Apa bepraya ngutus anggan Ida né jani pang tedun ka mercapada. Nggih, sayuwakti titiang jaga maturin ring Ida Nanak. Ratu, Ratu Betara Iswara. Ratu agi-agi lu, Bang, Bang. Ratu Betara Iswara, kula sangat Singgih, singgih, sira Sang Betara Narada Pawingan. Mangke ayat iki nalak muatang tilakna lawan sira Rama Yama. Inggih, mamitang lugra, mamitang lugra Ratu Betara Narada, titiang okan anggan Palungguh Cokor I Ratu. Pedak tangkil rahinane mangkin, nika sane mahawinan titiang matur sisip dumun. Inggih matur, Ratu. Iya. Apané nak Betara Iswara, sugra titiang ngajak. Yata wus katariman anaké kanang sembah kelawan sira. Yang Isa, Yang Betara Narada. Terima bapa sembah Déwané kéné. Kéné basa. Terus, terus, matur, matur, itu nak lingsir. Apan sira nyulut kayu maki. Parayu. Mangdané sida ing ulun amudalaken sira yang. Wah, kéto sira. Rama ya bapa prasida mapica pawarah-warah lawan sira nanak. Aduh, Betara Narada. Titiang mangdané prasida antuk kamudalang. Iya. Titiangé ring mercapada. Punapi patutné mangkin? Délin pawecana kadi anggan titiangé. Mangda sida antuka mangkin ka mercapada. Yang itu tuh suarga, gitu. Rewawa mangkana jaring sira nanak Iswara. Yata mangenangan tekap sira. Bhagawan tadi di kanang swarga, Yang Narada wanata. Ya. Nanak Iswara, dahating matur gambut ikanang kudita. Inggih, sugra titiang ngajak. Nah, déwa, déwa kan aji, déwa, déwa. Kayun déwané mula jeg mau kamu saja kayun déwané. Beberaya amantukaken sira Yang Siwa katekaning sira. Batalima. Tetujoné déwané sira nelén. Tuah tetujoné déwané sida waliang. Swarga loka mudalang. Wanging lah kita mangen-angen juga. Sira Yang Brahma katekan ikanang Yang Wisnu. Natan sida amantukaken sira Betara Siwa katekaning Betara. Nah, rakan arin angan Palungguh Déwané lantas Ida Betara Wisnu, Ida Betara Brahma, suba ka mercapada, sing ngidang masih wangsul lakena ati mawaliang, kadi ajin angan Palungguh Idané ka swarga loka. Tuh, kénkén dadi. Ya tunding mangkana kanang yuda. Ya tuh enak, itu mangkin tumedun ikanang mercapada. Nah, ané jani téh, I Déwa jani kalidin. Ada para déwané teri samayané. Ida Betara Iswara, Ida Betara Wisnu, Ida Betara Brahma, teri samayané ané dadua. Suba tedun ka mercapada, I Déwa jani ka mercapada. Adi asapunika. Anging ayu sira pawakan Iswara, rikalaning tumedun ikanang maya. Nah, I Déwa, Ida Betara Iswara, tumedun adi suara, Ida tedun ka mercapada. Ya tuh mangkin lah Ida. Matemahan barung suari tatanan. Nah, I Déwa jani tedun ka mercapada, nyuti rupa I Déwa menadi barong suari. Paragayan Banas Pati Raja. Paragayan Banas Pati Raja. Tuh sing ada lén wantah semeton I Déwané. Nak matunggilan I Déwa. Wapan sira Yang Betara Yuma pawakan Durga, papasupati dening sira Siwa Durga. Yan sira pawakan Banaspati, wenang kita kapasupati dening sira Yang Brahma Prajapati Nakarana Sang. Yan pawakan paragayan Ida Betara maraga Banaspati, ané ngwenangang masupati lantas Brahma Prajapati. Saking iki kang kingaran metu, kang kingaran calon arang ananatan sang. Oh, ning madan metuang calon arang. Aduh, ning madan calon arang, sareng jani. Sareng jani. Uling Padukan satua Calonarang uling lontar barong suariné. Wit sangkaning lontar. Cening. Nggih. Oh, lontar barong suari. Tetujon i déwané tedun ka mercapada. Sing, dadulan. Ngruak minakadi sira Hyang Siwa katekaning sira Hyang Durga. Rikalané pawakan Durga, wenang sira Hyang Iswara angruak sira Rama Hyang Buddha. Nah, sing ada lén déwa jani ka mercapada. Nah, i déwa pinaka duta ka mercapada, tetujon bapané wantah ngruak Ida Sang Hyang Durga, Kala Ludraka. Itu. Wanganyomya sira watek ikanang Buddha Kala. Sadaya ané pamijilaken déning sira Hyang Betari. Nah, i déwa menadi Banaspati, ditu pun kasidian i déwané ngruak ikanang para buta kala, buta kali. Mapan Banaspatiné nyidang nyomiang buta kala, buta kala né di mercapada. Né Galungan nganti Buda Kliwon Pang, wenang Ida Betara Pragayan Siwané lantas ka mercapada menadi Banaspati ngruak gumi, ngredana gumi, para buta kala pasti ngrabéda. Sangkal yén ada wateking barong ngelawang né suba Pragayan barong Bali Iswara. Sangkal ada ané pada barong lawang-lawang terjadi to. Bawakan Ida. Ida, bawakan Ida Betara Iswara. Saya waktu pedun. Anak Iswara kuwi ngandika. Nah, cening, cening Ida Déwa Sang Hyang Iswara. Yén mangkana ling sira Rama ya Bapa, paran yén temakilah wistara lawan sira Rama ya Bapa. Waduh, sekarang sira. Argita rituasi ulun di kayu bakti. Yan samangkana ling satoran sira Rama ya. Iya, iya, diki nanakmu, pek paraya tumedem dadi kanang mercapada. Yén kadi asapunika, Dék Ratu Betara mapica bebaosan. Nika wantah bebaosan sané utama, tetujon sané utama, sampun lédang anggan Palungguh Cokor Ratu Betara Narada mapica kadi titiangé mangkin mrasidang tedun ka mercapada, yudi rupa dados barong suari, nika sané tunasan. Mangkin anggan Palungguh Cokor Ratu mapica mangkin ring nanak anggan Palungguh Cokor Ratu. Yadin ning mangkana pun sira nanak Iswara. Yatulah pun sira mangkin tumedun di kanang mercapada. Ida matemahan manusa suda mala. Wéh. Beli jani aja, Ci. Dadi manusa suda mala. Manusa suda mala itu kenapa itu? Manusa suda mala. Kenapa itu, Niko? Kan uning dia. Manusa suda mala. Ya, napa uning kan? Karena kan uning. Dadi ini datang. Selem. Suda mala. Dadi lemo selem, lemo punduk, madan I Malén. Lemo selem, lemo mokoh, madan I Malén. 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 Awak Malén. Tuh, bisa dadi manusa suda mala. Malén. Kita kartala. Menadi gagah apuan begitu. Dadi gagah apa, Cang? Wertah kaki ngaran, Cok. Dah ada, ada. Dadi medah. Oh, Cang, medah. Dadi malén. Malén. Yang penting sing dadi malén lénan. Oh. Tawang malén lénan. Tawang. Ada. Oh. Sing, yang penting sing malén, oh, oke. Ya, tuh, malén. Kita sambung, no. Oke, hah? Yang ini. Ini yang sambung siapa tuh? Ya, tuh, di mangkana lah, aki-aki lumampah pun sira. Sira Rama ya Bapa Beparaya ngantek marwénten di kandang swarga. Inggih, kadi sapunika, anggan Palungguh Cokor Ratu mangkin malinggih ring swarga loka. Nanak anggan Palungguh Cokor Ratu mangda lédang tedun titiang. Mangkana mangké sira rabaya bapa Betharaya tumuju ikanang swarga. Inggih, terus. Iya. Caraka. Ayo, titiang. Titiang, Ratu. Yan samangkana Caraka. Iya, iya, digi ulun natan alap-alap. Ah, atangian puyu inganika. Durian lampahi ulun Betharaya tumedun ikanang Mayapada. Dadi maling, dadi. Dadi maling. Dadi manusia. Berpikir ya, berubah wujud beli jadi. Oh. Dadi malén. Beli dadi malén. Ci dadi merdah. Dadi merdah. Ke mercapada. Warnan beli ini tau, Bang? Selem. Selem. Warnan cangé barak. Barak. Oh. Wéh, muné putihné jani berubah wujud dadi selem. Ah, sing kéngkén. Nah, kéngkén anak. Melajah ulun jani. Cang ngomong, kéné ko? Ah, Konden tuun kalau tu melajah. Melajah kalau punya pasti ketangan di mercapada. Melajah kalau. Melajah lu. Kéngkén muni malin. Merdah. Cang, nana. Enggak, enggak. Kita, kita. Enggak, enggak. Ah. Enggak malu. Nah, makanya. Dia bisa kalau berubah apa kalau bersiaga nih berubah? Harus siaga berubah. Oh, ya gitu. Sing dadi singa. Yén kéto jani tutup pajalan nanangé dah. Cang, sapa déwék mun nanang? Ah, banyak, banyak. Ayo, Yang itu. Ayo. Ko mercapada malu, ko mercapada. Adéng-adéng dah. Lan. Nah, ané jani nanang jani kal berubah wujud dadi selem demes. Cang, cang, nanang. Mai, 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 mai. Lah, di gamelan. Omong dogé bekana. Ada ka Bang Ujan. Wah, né soléh ada ka Bang Ujan. Apa yang Ares? Mana gitu? Gua medangin Klungkung nanti. Karangasem. Aduh. Bukan hujan tampiasa malah. Apa? Hari sing hujan arah, pakai apa? Apa duluané pokoké nekepin, tekep sing ada, ijo kadén, jombang, ah, kudu nekepin, néh, merasain gitu. Nén, tuh bocah seret. Banyak nyeret ya hujan, kan. Aduh, kewa-kewa. Oh, tinggalin sih. Ini kan. Oh, hari apa jadi? Hari Ibu, lengah. Lamun sing nawang lu. Adi. Ibu. Cang tetep inget kena ibu. Adi. Soalnya ngomong aja tuh ibu cang aja. Wes sedumen aja itu wis siap. Oh, ini beb. Oke dah. Apa? Beb. Beb anak muani dong. Masa anak muani? Kurang ci bencong. Bahasa Inggris lah. Oh. Kebang ya. Ini hadiah untukmu, Beb. Terima kasih, Pak. Kita, woi. Apa? Aduh. Tumben merayakan hari ibu. Biasanya pidan mas petak sih jaga rumah. Sudah bang aja mana nih antem sen. Sing, tetep. Tetep. Lemah bagian cemilan, malam coklat. Nah. Sumbangan? Hah? Mising gua. Tepuk ki. Iya. Ini di Buduk Limun. Banten setelan loh. Cara BKK banten setelan. Luar biasa ya ini kemajuan semuanya. Kemajuan zaman amu lo kene. Duni itu kan paling happy udah di rurungin pengajaran lo dah. Engke tuh be kok kita. Aduh, cak sing man pokari besi. Las bedak kayak gitu. Sing adu pokari kanggo larutan. Sing nyak nyetel biru gitu. Oh, Bang Aleni biru. Oh, ini langsung sampai semantang ini. Walaupun dadi petang gitu. Oh. Ila nu rambut cai ini kita. Cang mau balik beli jelas gitu. Woi, rasain begitu. Rasain. Tapi cang lah ide. Jadi kan serba setelan. Cang lah ide, yén jero mangku harus bantenné putih-putih onyo. Banten putih, baju putih, celana putih, sandal putih. Oh, itu yén, oh, setelan. Yén peduluan, Leng. Yén peduluan. Serba poléng bantenné. Serba poléng. Oh. Serba poléng. Kéngkén nang épang poléng. Alu carané épang poléng, jajoné. Jani karyo, bin minggu beli. Kan jang, roti kukus jang. Kan maong dadi poléng. Tuh bangun banten. Oh. Lungsurané Sangiang, Bang. Sangiang. Sangiang kucit. Cang sing nganggo. Wih. Ci di pecalang lagi. Wih, jadong amat kéweh di pecalang. Ini anu. Serba selem. Hah? Apa sangon? Iwel. Buahné? Juet. Yén sing lah juet jak iwel? Yén ko pépét kawang tai cicing majemuk kawang. Tai cicing majemuk. Nyampahang san. Adi? Sing dadi ngangon kéto. Ngangon kéngkén tai kéto. Aku lemek apa nyak jueté mabuah lengak, yai. Sepanang benyaplok. Oh, gitu. Ini melecehkan laki-laki. Oh, boy. Apa kuku? Misalkan emosi. Tahu mau gedeg. Oh, gitu caranya. Oh. Oh, pupuk lu banyak buah. Buah. Sing ngelang lewat Buduk Kliwoné. Sing kayane durian ane jani kasih nampurang. Oh, gitu. Oh, sama ngaku. Cang nu mesare mungkin wai kurang aku dok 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 dok. Pak, pak, pak. Apa? Kau kira cang pak, pak, pak. Udah pak, bapak kau, Ci. Bapak. Wih. Biasa. Sampah keruk ya ini tetep pak. Pak suara. Oh. Oh. Tuh yang di luar. Yang di luar. Yang di luar lemar lewat. Halo Pak Tut. Ah. Yén lewat di Kopi Sago, awang ni. Pak, pak, kuluk. Sing cara cai, wah, semua mendingan oleh di jerawan. Nuh, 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 wah, amak kucit nuh. Wih, ini jek Selasa nih. Selasa. Sing ada jiwa romantis. Sing perlu romantis, yang penting lapis. Mui dua dewasa. Wajah boleh hancur, tapi hati tetap harus bersyukur dan menghibur ida dané yang sudah hancur. Uling kita yang ajaib dong, ada mau plesotan bunga neng. Waduh, kayak mau kenal. Nah, kalau ada sastra ndak usah. Enggak dong. Wacita nimitanto manemu duka, wacita nimitanto manemu pati. Artinya? Sing tawang. Ini jelek mulan. Artinya tuh artinya. Ewok-ewok bang ini dua-dua kayak ngartian. Aduh, mau bene lah. Jangan tunggu nih. Dah, dah, dah. Hah? Ngengken buku kita. Hah? Jangan mau ibu biasa. Mau ibu? Oh, iya, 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 yang jangan melolotan asal coba bu. Asal di sisi ngurung separ. Lewatan bu. Bu. Bungote bujo. Wah. Oh, ah, bu, kena bu. Minta uangnya dong, ngaji bahasa Indonesia, cicing itu. Karena pengaruh Ebi Bro. Oh, Ebi Bro bahasa Indonesia. Minta uang, Pak. Agon geno. Meli keleb banten, nuutin jani nak serba gadang, ngene jani memisi. Apa adané né makatik to? Hah? Wah. Hah? Bungo. Ah, sing adi wadah tatak kayak misi katik lantang. Oh, saté. Lah, si bokoran. Ah, bokoran. Juan. Oh, Juan. Dulang, dulang. Oh, dulang. Oh, fungsi dulang. Kok kéné, ah? Eh, Bu. Oh. Tuh nutin jaman ya kang uang sok kasih ya, Gon. Begitu? Begitu. Wih, nyak cai nyuun nggih tau. Patah kok nyuun, Cak. Begitu. Gén sok kasih kan gampang. Oh. Oh, jangan anu gitu, semangko kayak besik. Oh. Oh, suun luk lalak, luluk lalak, luluk lalak. Eh, mau kadé nembak, sing tawang semangko besik. Si jangan aku roti napa kéné. Oh, cang liu bola roti. Liu lah. Jaman MBG, cang. Anaké cang telu. SMA sik. SMA sik. SMP sik. SMP sik. SD sik. SD. Telu cang riyin telung kresek cang ngelah MBG. Oh, TK sik anu. TK besuut. Tadi? Komplain teacher, eh. Tadi? Oh, teacher putu komplain. Nggih, nggih. Né bepanak cai né roh jeg pragat mecunin di WC. Weh, begitu? Mana cang asuh sih koncingin anaké kok kéto. Hah? Kenapa saya ngoncingin saya teacher untuk belajarin? Si balikin apa? Koncingin. Bah, sing bani cang ngoncingin teacher. Panak ini, panak. Oke. Ada jodoh ngoncingin teacher. Mulut lemu jaruh nih. Aduh. Engkel jaruh, di luar jaruh, kewah. Encang, encring. Ngoncing. Membayangkan dok né duit. Iya. Aduh. Mula, jangan waé orang mising di sini. Terus mau mising, car. Ngapain ngoncing, car? Oh, ya, nado, ya. Hah? Oh, satuan di Kemulan. Oh, sudah di sini. Iya. Bagian Betara ya. Jauh. Jauh. Di mana, Bu? Bagian di luar itu mana? Di sini bagian, sini tadi bagian istilah ngoncingin jadi sini tadi. Sini tadi. Bagian bahan gitu. Tadi. Tapi, oh, tawang ini paling suci. Ini paling suci. Apa dong? Mau cimu takon cang sing tawang. Kuluk. Adi bisa kuluk paling suci. Mau coba kena kulukin dong, biar meju di pelinggis ini ada nama pancose ini. Coba sih kamu. Ya kan? Meju. Nah, kalau kuluk paling suci. Apapun benda yang lepas dari kita akan kotor. Kan itu nak orang. Berarti kuluké meju sing kotor. Sing. Meh amat tuh anu dadi kuluk. Karena buah-buahan itu mokoh lihat kayak cicing menjemuh. Oh, awan sih. Wih, begitu kan pang liu juga cicing kejemuh sudah. Itu ngomong lemek yang juwet. Aduh. Woi. Woi. Woi, woi. Ini mau Ebi ngusik ada. Eh, Ebi pengusik. Aduh. Oh, itu jangan kacau terus cerek, cerek, cerek. Ah. Judulnya Ebi Pengusik. Aduh gitu. Ada jiwa padu. Oh, itu, Pak. Ah, dekat. Apa ini paling lucu di gumi nih? Ini paling lucu. Oh. Sing. Man. Entut. Ija aduh entut. Coba ibu-ibu nih. Kan ini kumpul-kumpul. Tiba-tiba ada ngentut. Cret, pasti gedeg. Wah. Sing ada ibu-ibu ngentut mau keprek. Aduh. Ah, yang oleh bidan nih, asal ibu-ibu pasti tiluli. Botak pesel tuh, bos. Kerasa pesan lepas padahal masih cek pesel tiluli. Duh, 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 ini nunas. Ares kena ya hujan gitu. Oh, udah. Kok ngaji pura-pura? Inggih. Kita ngaji nongol. Eh, maka dina sing raga. Raga lenduren petang. Tapi yen cuma biasa, bro. Oh, iya, biasa, bro. Baru langsung kekeng. Biasa deh. Oh, kisah nyata dong. Ya. Pasti biasa gitu, asal ada nih mana, bro. Asal di namanya ngaji tiluli. Jaga gengsi ya. Jaga gengsi. Ada nih jadinya malu-malu lah. Tapi hobi itu dari saya hidup sampai sekarang. Oh. Oh, intain anak bajang tepuk ngentut. Taén. Sing taén. Sing taén. Sing taén. Taén periksa jit. Sing, kemudian jit nak periksa. Pantes sing taén nepukin nak ngentut. Sing taén monto nak bajang kéngkén carané ngengkebang cang sing ngerti. Hah? Sakul. Sakul. Ci nawang entut. Sing. Oh, lengeh ci waktu nawang entut. Oh. Men cai masih sing nawang entut. Ci nawang entut. Men cai. Nawang. Entut adalah sesuatu benda yang ada di dalam perut, dia lali terbarat-burut, akhirnya mekeprot. Itulah entut. Apa? Itu artinya. Oh, tuh. Wah, aduh, sangat. Jangan lika-liku, di mulut hanya tetep perut. Yang tili beli. Terus itu adanya. Man. Oh, ini namanya kan, oh, tengah ini. Oh, apa kau petang? Oh, petang. Ojo ngono kayak ngomongan entut sing tadi wis pokoknya. Ah, sing tadi. Bisa bengko. Sing dadi omongan. Sing dadi ngomong, sing dadi ngomongan iki gitu-gitu. Jorok. Kenyataan adun, adun. Sing omongan sing adun, adun. Terus sing nak ulian ngentut kengken. Tuh ulian adun. Nah, coba cai sing ngentut. Kan sing adun, adun. Pasti sing adun, adun. Tuh, Bu. Kan tuh mesti ngerti. Cang kalau dong ngentut. Sing adun, adun. Bedong ngentut. Sing adun entut. Men pang sing adun entut. Coba sing entut. Adun entut. Weh, udah bolak-balik. Barong Suara ini judulnya entut. Pas uli dunia, pas keluar cerita. Wah, nanti cak pajan-pajan di kokong nanti. Wah, kayak gitu ngabu padang, kalau pesen. Wah, nanti gitu nggak kenal. Kalau patih uluk. Wah. Apa aja? Apa judulné? Entut to. Suara ulang ini. Ini foto kan? Baru. Ora nuling duni Pak Dun. Bapak. Pak Kentut. Wah. Wah, ini cara cacing wayan kebungut. Masa cacingnya wayan bungutnya? Hah? Masa cacingnya wayan? Sing nepukin bungut cacing. Sing. Tuh, boleh sing ada. Sangkolon pang taén nepukin. Oh. Tuh, ninggalin. Gitu, Bu. Aduh, weh. Ini calon generasi nih. Hah? Apa? Tadi lalu betul lalu. Ah, inilah generasi kurang gizi. Nih, Bu Madan. Kekena manen BG adep ci lemah. Eh, susu mah kucit. Ci ngamah ini ci luar, Cek. Eh, benar BB1. Apa dong? BB1. Aduh, BB1. Aduh, BB1, BB2. Yang BB1 bungut. Yang BB2 bungut-bungut. BB3? Bungut, bungut, bungut. Salah. Man. BB1. Bungut. Hah? Belok. Iya, aduh. Ada B. Belok. B1. Nah, ada belok keluarga stunting gini. Ih, catat. Oh, dari ayah, istri, dan anak bring ngerusik. Apa ada stunting? Keluarga stunting doang. Oh, keturunan cacing. Oh, lama. Program Prabowo tuh kan, yang kurang gizi, yang lagi stunting, saya akan berikan MBG. MBG, MBG. Eh, itu nggak sehat, bodoh. Eh, keluarga stunting. Ya cuek itu. Wah, iya. Nyada méméné. Wah, iya. Hah? Nyada méméné. Usil gitu. Iya. Eh. Tuyul. Oh, nih masih ada ngabu MBG nih. Nih masih ngabu MBG nih. Dulu, dulu. MBG. MBG nih. MBG. MBG. Makan bersama ge. Makan bergizi. Wih. Oh, saja klepon. Oh, apa? Klepon. Melang ya ngalih tuh gigi sak dan tepek kok ke giginya. Oh, gigi tuh pokoknya. Ya, jadi ini yang isinya MBG. Apa dong? Klepon. Ini yang namanya MBG. Oh, ini yang namanya klepon. Klepon. Wih. Ya, ya, baru tahu saya. Ini apa, Mas? Ini Aku, eh. Aku aja. Hah? Aku aja. Aku aja. Oh, ini namanya aku aja. Aku. Bisa diolol. Kalau ini namanya kue lepis. Apa lepis? Lihat seksama kan? Kue sing ada lepis, bungut mara ada lepis. Bungut sing kena ya lepis arane. Lepis dari, oh ya bungut sing kena ya lepis. Yén jaja tepuk-tepuk lapis. Berapa? Yén manyuh pipis. Yén uang? Yén uang pis. Oh, berarti tinggal manyuh mesti pis gitu. Ah, betul. Beda apa, no? Beda apa, dong? Niki. Dodor. Hah? Dodor. No, dodor. Apa? Dir. Ah. Dar. Dar. Dor. Oh. Wih, aduh, jajuk gitu. Nih, jadi dah anak mau gedek, mau bungut. Sini dah, omong. Sini dah. Mau gedek, dah. Udah. Sing dah ngomong anak gedek. Ah, di antara bisu apa mulan gitu. Di antara yang ngalih pis nih paling lungo. Adi? Ngomong sing, kan amplop dedek. Gampang. Ah, tinggal gedek. Hidup ini perlu smile, smile, gitu. Oh, itu smile, smile. Oh, smile. What smile? What smile? What smile? What smile and you ngamah jajo dadar? No, no. Dar, dar. Dar, dia, dar. Or jajo segitigi. Segitigi. Yes. Oh, segitigi. Ini jajo, men. Kenapa namanya segitigi? Kenapa? Kenapa? Karena ini, ada segitiganya ya? Ya, segitiga bentuknya dan ini isi kerak-kerak. Bio segitiga, adi dari segitigi. Ada isi kerak-kerak dakinya di sini. Karena ada daki, jadinya segitigi. Ya. Kalau nggak daki, tetap segitiga. Wah, iya, kenapa ada, ada? Wah, itu ada, Ben. Kasal segitiga misi daki, segitigi. Ini aloh. Ini jajo plus kacip. Ini apa, Alin? Ini apa, Alin, Alin, jajo api, ada nih, Bang, nih. Halo, halo. Ah, jadi celah. Eh, makan lu, makan. Coba, Alin. Kurang ajar sih, Bang. Wih, kasar gua ngau, jurang. MBG nih. MBG. MBG. Makanan bergizi. G. Gratis. Oh, iya. Saya nggak salah ada gratis ya. Nah, di ini kan rame, nah, coba bagi-bagi nih, nah. Bagi-bagi nih. Nah, iya, iya. Bagi-bagi. Eh, ini tuh ada. Oh, lah, mau kin kuluk, eh, eh. Ah, ini, ini, ini namanya. Eh, le olol, olol. Wah. Gusti Aji tuh, Gusti Aji sing dadi orang olol. Sing dadi orang olol, ha? Apa apa? Hah? Mau apa? Ini sing ada nyak nih. Sing ada nyak. Sing ada demen. Sing ada demen. Oh. Oh, niki lagi. Woi, saja. Niki. Eh, niki lagi, niki. Woi, saja. Dadi, dadi, dadi. Ben. Ini ben, abang, abang, nanti konyak nih, Bang. Pasrah. Konyak, konyak. Oh, ini, oh, cek inoh paling bolos ini. Oh, cek konyak ke dia. Jago, jago makan, nyak sing. Oh. Bebas. Ini nawang nagih nih. Bang, bang, bang. Nggih, cek ajeng ampun ajeng, konyak. Nggih, cek ajeng, cek aduh, bener. Cek ajeng. Nggih, ajeng ampun. Ajeng. Sakéwanten nak misi formalin to. Bang, segitigi nih, Bang, segitigi nih. Segitigi. Oh, segitigi. Ah, segitigi. Segitigi mau palu jak gigi. Bang, Bang. Eh, cek onyang, gue sonyang. Onyang. Onyang, onyang penonton di luar, Bang, kayak 6 bulan, Bang, rame main. Gue di luar mau balik main jajo, gitu. Onyang, Bang, uli luar tuh, Bang, uli dini. Melana kacip nak melang. Lah, kacip ini anak mal nih, wayang. Eh. Tujuannya kayak gitu. Eh, niki putih-putih niki apa sih? Apa, apa, apa? Niki. Hah? Apa? Nyuh. Nyih, nyih, nyih. Nyih. Oh. Nyih. Nyih. Aduh, isu. Eh, nek, klepon aneh, nek. Asal kelep, am. Klepon. Asal kelep, am. Klepon. Saya telepon. Jangan kok. Oh, banget ya. Tadi dia tuh sudah makan. Awak kamu dapel ini mendekat. Lengah. Eh, jani. Tumbén madaar ka Bali wajah kemune. Ai, Bida ya, Bima. Hah? Bida. Apa? Apa madaar? Bida jak liu cang yang madaarin. Wah, mau bubur pirat. Wih, wih nyajang galang-galang. Menampol lah. Hah? Budi mau tahu taruh sing tawang. Nah, memang sun monto sun lemak, lemak. Lemak. Aduh, oh, bawa siji. Nah, sudah ujung monto kono. Keleponé bedelas, segitiga bedelas. Jadi aturang malu. Oh, aturang. Jadi tawang sih enggak malu. Enggak lu. Kalau nyatu seken. Oh, nyatu seken. Dini di Medang Kemulan sih. Oh. Tawang sih. Engké dah. Guminé grubug. Wah, jani gumi grubug. Bot, dingeh. Dingeh. Oh, kuwi nganti pejen. Ada keluarga stunting. Kurang bergizi. Oh, Prabowo presidennya masih nu berik. MBG ini bisa sing alio nih, Om. Be orang nak ada, Bo. Ada, Bo, susuné mau bucit. Bucitné mongko. Kalau mau tadi lah. Yén ci mongko kan mudah, ayo. Ada buci berang lah. Bucit sini mongko. Sing nganggo-nganggo ini sekan lah. Ini mulai-mulai sampi nang apa? Hah? Gue nggak mau sampi mau keluarga stunting gitu. Ini malu. Ini ada dini di Medang Kemulan. Oh, gimana dengan dulu, dulu ini? Gumi grubug. Lan jani ngastiti ke Pura Dalem. Apa Pura Dalem, Ci? Kan di tengah ada Pura Dalem ada. Sing. Oh, ini di dalam tanah itu. Sing. Ya, itu si kuburan. Pura Dalem di tengah tanah dalam. Oh, itu si kelam. Kelam mana? Dalem mana? Aja keluar stunting. Jani lan ngrastiti ke Pura Dalem. Pura Dalem. Nas icul itu mabakti jak onyong. Kalau sing dadi ngomong badan setelan kamu. Man? Nunas icul sing dadi. Mana nih? Harus ngani apa, Ci? Sebuan soroh pitu. Soroh pitu. Soroh sio. Soroh sio. 19. Lo putus. Sik. Sik, main sing lah. Duh. Oh ya, aduh, ada foto jemaah, aduh. Aduh, nak bertarung, kanggo, kanggo. Kanggo doain aja. Yang penting lagu tulus ikhlas. Oh, jadi ikhlas jangan masih ngabur, jangan. Oh, gitu. Oh. Tapi kadang mau bakti ya. Kadang mau bakti. Yang bakti ya sini dah, mari kawan dong. Oh, mati, Bu. Bakti dia masih kadang lah. Jadi itulah. Hah, Bang Dong, bumi lah ngasih ke Pura Dalem. Dia cak kedé, kayak mula dua ki, kamu dapel. Kalau yang bergerubuk orang masih nu kedé. Kedé, udah. Lah, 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 lah. Lah, apa udah tekan, tekan? Ah, ya, segitiga. Tumben bingung. Ya, dia segitiga. Ya, lu gamelan, Bang, serem lah, kayak masa gerubuk gini. Berding, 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 berding. Main deh, mula-mula cek klasik. Main. Ala, ala neken céléng apa dengan apa jajo bebuyung. Jadi, ini maro, apa namanya? Bumi menggenep jadi banjir liu, banjir liu. Pokoknya kejadian liu. Jadi, balik pulang, kamu ke Pura Dalem. Pura Dalem kami ngasih cicing. Jadi, kayak Banten lalu boleh. Lah, boleh ngajak keluarga. Nang awak ajak pura nange. Nah. Sing ada di dia. Sing ada di dia, jauh-jauh. Nganten koden pura nang. Woi, sugal deh. Raka. Oh, ya. Lepas ini mulut kayak mati. Inggih, titiang Ratu Batara. Titiang Ratu Batara. Pejahan sira kumargin dulun sampun hana ané kanang ancak-ancakin mayapada. Wah, pejahan sapamarganangan Palungguh Cokor Ratu sampun wénten di mercapada. Dia berhasil ngiring itu. Ngiring. mangkin. Riantukan wénten til pawecanan anggan Palungguh Betara Narada, anggan Palungguh Cokor Ratu, mangda sida nyukti rupa. Pang ten nyekala mangkin tentuné ka mercapada. Riantukan sampun ring mercapada mangkin, iring sing nyidang mangkin kawéntenané. Wih, yan samakana Jraka. Inggih. Mangkin sira ngulun ping palaya. Nyukti rupa melah panas pati raja. Oh, énak agi-agi kuwi inganika. Inggih, titiang iringang. Duduk, duduk. Oh, aduh, panas pati, raja pati, panas pati, panas pati. Oh, asal aduh, ya, bagus. Ya. Iringang dané, Wah. Merdeka! Jalan dab-dabang, dab-dabang, merdeka! Jalan, jalan, merdeka, jalan, merdeka. Mai merdeka, mai merdeka. Woi. Dadi gedéné dah. Wéh, saja nanang, sendri di mercukane nang. Oh. Semangat aja. Demen dadi betara kéné. Oh. Déwa Ratu. Apa? Bé mani liuning benda ngalih rarutang dah. Apa yang tis? Tis. Kéné aturan Ida Dané. Panjang itu nah. Woi, mara pada kerauhan besik. Mara sing inget ada kerauhan besik dah. Ané mau ada kerauhan né? Boya ada panjaké ngaturang potmi, sapinga ngaturang yéh anget. Yéh anget, déwa, Betara né. Nu katos, nu katos. Nu ngrayunan Betara né, cara nanang ngomong. Jalan-jalan dabdabang, dabdabang, berdak. Jalan. Aduh. Men kéngkénang latihan uling bulan pitung dina. Uling bulan pitung dina. Cerik-cerik kendang nanang demen merda. Ané makada nanang demen. Apa né makada ngawinang nanang demen? Oh. Jagat lumuané ngelah ané madan generasi. Jagat lumuané ngelah ané madan generasi. Generasi mudaé suba semangat artiné. Semangat. Lakar ngajegang tradisi ané ada di rumah kita, kan? Saja. Oh. Yén sing para yowana alit-alité ané kang ngajegang seni katekaning budayaé. Nyén orahin buin merdah. Apang tusing anaké uli luar Bali kita, kan? Di suba aku eno tekéning dura negarané. Dura negarané. Mara cai ajak nanang makenyat kenyatan baong. Lakar ngakuin kebudayaan iraga. Kelah iragané né. Kebiasaan iragané né kalau dibudidayakan tuh harus anjing kena. Alih wisatawan mai ke Bali Merdah. Apa alih? Yén panorama alamé di luar negeri sing kalah. Sing kalah tekéning gumi Bali, adi aja pelikang Merdah. Pas saja Nanang, iraga ngelah panorama alam di Batur, di Penelokan. Apa dadi katekaning di luar negara mabrarakan. Mabrarakan luar negara. Apa masih turis mancanegara né maseluk ke Bali Merdah? Nah, yo, bajani. Apa né, Bang Adil? Sing ja ada lén. Seni lan budaya ané ada di Bali to ané alih. Seni budaya ada, tradisi ané sakada jalanan iraga sing ada nah. Sangkal iraga dadi wong Bali, iraga dadi manusa lekad adana di gumi Bali. Oh, lekad di gumi Bali ini. Pang sida ngajegang ané madan seni lan budaya, apan né angkih gumi Bali ini Merdah. Nah, benar saja Nanang. Né buat hidup iragané di Bali, pasalnya ngelestariang budayané, jeg pasti dah. Nah, saja majuan. Jalan, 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 Merdah, nah, jalan, jalan. Pang kéto pang misi masih ketamian leluhur Nanangé genjreng-genjreng kéto. Aja Nanang. Nanang aja kan apa namanya ngelestariang budaya ini sih, apa budaya ini? Sekat inget tumbén Nanang maan memundut Betara. Tumbén, Nanang. Pidan-pidanan jeg mengkeb betén longan Nanang dah. Atas ya, nak, situasi dan kondisi. Né, bodoh mén, jani Nanang maan pelincak-pelincak. Woi, demen. Demen adi uling petang telun, suba sing medem-medem mata, woi. Adi makada sing tidur-tiduré, medem-medem, woi. Ngenah maan memundut di Betara jani. Maan memundut di Betara sesudah gitu, Nak. Diganti maan memundut, dobel Nanang memundut. Cai nang makin apa sih, Pak? Iya. Ayo. Yang kena cai dah hukum yang makin kalau anak atas bisa kawan dadi ini, icang sing bani, nah. Iya. Oh. Saja, lu kudang cerik. Bin berak mula dayan, weh, cai bin bedik. Aduh. Tanah. Ini prinsip kecil-kecil, ayam Jepang tuh, nah. Ya, gitu. Awak cenik pasti kalah ulian gerak anak gedé-gedé. Dayo ni aduh, Kak. Pasti ngasih malu, malu namanya musuh gedé. Iraga ngelingkung lah, Kak. Kata, pokoknya dayo ni apa? Wih, cocok mulu sang guru kejres, mulu kuat. Politik dan etik dengan dayo, yang penting ada dayo. Sebenarnya gurun cai ni lain ngemerdah mana cocok. Sang guru pakai begitu, yang belum mungkin merdah. Merdah. Walau ngabe besik. Coba nak, oh, bisa. Jalan, jalan, jalan. Hah? Udah. Sang Guru tungkul nongo mabras-bresan gamelane. Aduh. Ah. 35. 35 angkihane dah. Ya, karena tumbene yang selesai. Ngancur. Ada nak membahas ini dah. Ah. Nen malu kurenang nanang iki mau balik nih dah. Wah, cang sing mandelo kena to. Kurenang cai ini ijo mau balik dah. Adanya marane. Yang tu biasanya ngenah dua nak amun tu gedane cek, oh, itu jangan dah. Yang cai cocoknya si jo meli kasur dah. Wah, coba beli anan cai, dayang cai. Muntung kita pembiayaan, kena nak. Sun muntung meli terang dah. Aduh. Ternyata kenyal ya. Ah, nen di nyuruh deh. Dah. Oh. Ijo cai ini dah. Bingung. Dah petang-petang mara petang. Petang-petang mara petang ikan maksud ini. Oh. Karena gua petang jadi dia tambah petang kan. Apa gitu aja. Weh. Aduh. Nen di nyurut bantene tunas pokarene dah. Oh, benar, benar. Pokoknya cang setuju kok. Weh, tuni semengang nanang pemiyegang ajak memen cai ne. Ani mau pada miyegane? Kemudian meli banten mau 1 jutaan dah kata. Meli kor banten mau 1 jutaan gitu. Oh, weh, anak sing nawang ne nak bantene soroh gede-gede kata abad ne. Soroh gede-gede. Weh. Misi kontes ane dingah-dingah icang di Sukaduna. Untung sing miyegan matuane ajaka kurenang nanange dah. Yen miyegan saling pakpak. Bisa kalah memen nanange. Oh, karena jajo paung lawan dak Jero Ketut, bisa pakpak jajo paunge dah. Jajo paung. Aduh. Kewat jak soroh jak medugler. Medugler. Ah. Deg nyak-nyakang man kurenang Jero Ketut gitu. Deg nyak-nyakang lah meme madan sak paung. Dah setelah pak-pak dah. Nah, yang penting, yang penting kan sing kalah. Ah. Pang nyak adeng duen sak paune sak paun Jero Ketut teh. Oh. Ada pernah percarane, kobo anu tuh mestikang tuh. Tuh, tuh syukur ni iwu roti suba pensiun. Pensiun. Sing keto telah jadi roti ni syukur Jero Ketut, Mas. Ayo, betelah, Nang. Ah. Betelah, mundur kerjane betelah, betelah. Ne suba suka duka iraga makurenang mula kene. Anak demen luh-luh ki suruh ngedeng ang pajegan. Pajegan, pepayasan. Suruh nanang mapantik jam 3 suba bangun nunu ke kremasi. Pang maan belin pajegan. Nah, itu nak pedoman itu kadane to, Nana. Ah, coba. Kengken adane raga suka duka ni raga di gumi sing kita. Wih, Dewa Ratu Merda. Lah makane natan madawa gati ning ikanang cinarija. Oh, kok bisa satu aja gitu, Nah? Jani pinaka nanang ajak nani sing jawara len tuah pacang ini. Iki Betari Iswara. Bener saja, Nanang. Tedun ke maya padu uli kengken jobon. Pang sida raris sida tedun. Nyumia animasan kedunggan Ida Betari. Saja apan linggih Ida Hyang Betari Durga. Katekaning Ida Betara Siwa pademahan kala neraka. Ne kebiah paran di mercapada. Jani pang sing bener. Apan suba adana panomaya galah nanang kelawan ing ngiring inggih Ida Betari Iswara. Tedun di ancak-ancaking swarga katekaning mercapada. Benar, satu buku munyin anak itu. Manut tel pawecanan Ida Betara Narada, satondéné icap adi madan mercapada, I Déwa nyuci rupa menati barong suami. Ingat, pisaman Ida Betara Narada. Sangkal Nanang ngajak nani pinaka mamaregan sukma sida nyuci rupa dadi manusa suda mala. Muang cai dadi Ki Gagah Kampuang madan I Merdah. Bang sida raris nuntun ngiring linggih Ida Betara Merdah. Jalan, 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 jalan. Sanjiwani Astuti Kudang Acarya raris kebiasang jangkane. Wes saja Nanang. Jak sing cara cara kepersisan sirating Tirta Sanjiwani, Nanang. Lumiat ikang negara desa Indra Wirya Nora. Kadi rasa yen suba di jagate di madan yadnya ngelah titi ring Ida Betara. Ngelah titi bakti, gitu. Kadi rasa Indra lokane, swarga lokane kasasorang ben kaluwihan jagat Bali. Saja benar, Nanang. Ora muni wasin, yen begini kaluwihan. Ada ale-ale, sing ada tepuk. Tuh, tuh, ya, tuh, tuh. Dia ngomong sing karuan hidup, sing karuan ngumpul. Dah. Oh, jangan. Udah ci ngangon jani dah. Wah, yang dia bilang buat ngangon, jangan. Bro. Apa sih, Cang? Adi pasti ujung. Abang praktis cari-cari. Praktis. Jadi anu kok, anu, angen-angen model. Iya. Jadi anu. Waduh. Wah, itu. Oh. Perbankan, bankan. Lodang anu, begitu dah jangan yang oke deh. Taruh di sini. Oh, jadi di Kayuanggu ada bank anu. Oh. Bang, makanya ditolong bang, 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 gitu. Bang, ada kamu, bang, kenapa? Demen nanang itu ladang nyanyi dah. Bisa banyak lagi lah. Main-main dah. Oh. Apa tuturan beda? Jadi sastra tuturan. Sastra. Nah, anaké nutur. Kan nutur apa nanang? Cai nutur, tuh nanang waktu nawang tutur, oleh nutur. Jadi nanang nutur. Karena cang sing nawang tutur. Ai, beli cerang amun sing nawang. Oke, tuh. Ajak mulai kenal nanang. Kan boleh setengah pekedek pasang ngamelang nanang tuh dah. Lagi bisa kedek? Gitu, gitu. Sang Komang nunggu. Bocah tunggu lah, menang gue tuh. Woi. Oh. Cil murah sumber, Cil. Nang iwasin, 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 iwasin. Wah. Iwasin nani jo, iwasin jangan, ah. Wih, tuh, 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 tidur tepukin nani tuh. Tidur. Oh. Kapal terbang liwat. Sing ada kapal terbang, kayak ibas muluk-muluk, saudara ajak ke Banjar. Ajak ke Banjar, berarti jangan aku dulu. Hujan bunga ni tulis merda. Wah, jangan, ah. Gerakanku tawalin ketekan kakak kampuan gua kalangan. Wadian aja sira nulanin pariatnya. Weh, para iya tuturin lampah sira yang Betara Iswara kaya mangkin. Awas katining sira Sang Hyang Iswara. Titiang, titiang, Ratu, titiang. Wadianaja sira nunanin pariat. Nggih, sayuwakti sampun titiang nénten ya tuna siaga, wati ring angan paduka Ratu. Wapan wusana marwati kanang.